cái bài pra hay cái kiến hồn phèo phèo cái chuyện bấm nhai xa cái chuyện bấm lạ sự bật bên hấp bội là để mar cái liang thế cái tiêu Paulus bực khôi cho cái nông Ephesus nông Basan arpawe tu lai pawe ông tu pi cái arngot sikurim cái này bây giờ kalau ngiang pada cái arngot dan ni hak kan hon bapera pe tu pen hấp bội mar cái liang pi orang ba tu kum mukris pi kalau kami kum kebalang Kenapa makan liang? Pi orang baik ialah kajang kalok. Pi kalau kami ialah jong long lah kena kata kerukom. Terakan hon raka kacau kerukom. Apa pihak biasa, habis map, habis suatu jemut, habis ai mesin. Dan ini ai itu ke barok kepelong yang ini banyak pra. Hake itu kan hon baper. Kajang jom biasa kai jeng bam yai map kajeng bam ai mesin. Kalau kata kita kelong kita au ke ba pelongi banyak pajak pra. Ke pajak pra banga tang ke sengeu jenga ke balong, tang ke berkat jaga ke balong. Kejong pi kamlong. Kan ni pi balik ke banga ong. Kamlong kum ta. Tak kata ngi meeting. Ya long meeting ban rai marbe kam de. Ya rai lang ya tanya lang ha kadu ngi rai de kan ni. Teng kita armut. La ni ha yang asam tang we rai, tang we boss. Kan ba omu de balik. Dan kita berhabla kumta, dan kita bermanfaat hab long way ban ongkau adek ban long kum ne, kita balik kum ne. Ini pun kita hab ya per emergency lang, hab ya perkat lang, hab ya rai lang, hab ya ong lang, hab ya emergency lang, hang tak apa. Tersin pilih ngalek marwe kita okay no. Stang ya subas ni, stang banyak kenyum mana ta, ha berkado, kaya kebayu. Dak kum baong mene, baong la ba pet no, la ba ya pet no ban biasa kum ni sia bun ketien sia ni aman la kasih kamlo. Kali kita kibaya pajak pra balik kita dia tu nama kum ne nama kam ta ngal atang kato kali tele ka po kam sa ingi man te ngala ong mane la khot ingi balong ka we ma yolong ka we ba ar ngong yen de ban kia rai mau ra dia naka chia pajak pra terima kata ban on hakano kun hun habdan ka mesin ya habdan ka mesin ya imam habdan ka mesin ben hapo elade habdan ka mesin saurid habdan ka mesin kongo habdan ka mesin caya lama kita habdan ka mesin metrelang ada ngembang setrelang ya la ka jong partai in po hab hadu po aja ka